Tindi chikhulupiriro kuti ambiri taona nkhani zimene zakhala zikuzungulira masapanchezo, nkhani zimene zikukhuza ndi kuberedwa kwa chisankho, kumene chipani cha Malawi Congress Party chakhala ndithu chikuyesesa kuti chibere chisankho chimenechi. Nde potenga ndi ripoti lomwe The Investigator magazine abweresa, iwo atupaja takhala tifotokoza kunena zoti akamabwera ndi nkhani amakhala zoti ali ndi umboni okwanira bwinobwino oti palibe amene angatsutse, amakhala ndithu ali ndi umboni ogwirika bwinobwino. Nde ripoti lawo alibweresa motere. Akuti pali anthu awiri amene ndithu ndi anzake kwambiri amene atonde kuti Lazarus Chakwera. Nde anthu amene mayina awo ndi Andrew Mpesi amene ndi Chief Elections Officer ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Komanso kuli Daud Suleiman amene ndi Director General aku bungwe la MACLA. Ndi anthu amenewa anapangana kuti mwanjira ina iliyonse ayesese kupanga chothekera china chilichonse kuti Chakwera asatuke mboma. Komano chilungamo chake ndichona kuti Lazarus Chakwera ndi kuti chisankho analuza. Nde akuti nkhani ndiona kuti Daud Suleiman ndi Andrew Mpesi akhala ndithu akumana maulendo angapo. Nde kumene anagwirizana zonena kuti potenga ndithu kuti chisankho manga zosalira za chisankho Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimenechi. Nde makosana amenewa anagwirizana zonena kuti apange njira yonena kuti amenewa Arthur Peter Mutharika ndi kuti aluze chisankho chimenechi kapena ndeti kukhalirani. Nde njira yomwe anagwirizana akuti Daud Suleiman akhale ndithu akolowa mu system ya ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission, kumeneko ndoti azipanga manipulate ma figures. Nde akuti Investigator magazine amene ndithu ali ndi umboni ogwirika bwinobwino, ndi kuti anaona ndithu kuti Andrew Mpesi komanso Daud Suleiman amakhala ndithu akukumana ku Warm Heart Villa kumeneko ndi nyumba za Khatho chaku area 18 uko kufupi ndi Bingu National Stadium. Nde akuti mu nyumba menemo muli broadcasting monitoring units imene ndi ya bungwe la MACLA. Nde potenga ndi kafukufuku wawo akuonesa zona kuti meeting yomalizira imene anachita Daud Suleiman komanso Andrew Mpesi anachita ndithu pa 18 September 2025 lomwe ndi lachinayi lomwe lathali kapena kuti dzulo. Nde akuti makosana awiri amenewa amakhala ndithu akuphika plani makaposata ndithu kuti malipoti amene amachoka malo ovotera kuchoka ndithu ku macenters amene amavota kuzungulira dziko la Malawi amaonesa ndithu kuti Arthur Peter Mutharika ndi kuti ndi amene apambana pa chisankho chimenechi, zomwe ndithu ndi chisimikizo kuti Arthur Peter Mutharika akutenganso mpando umene analuza mu chaka cha 2020. Ndeno chimene chavuta nchonena kuti akuti system ya bungwe limene la Malawi Electoral Commission ayiloka. Ndekuti anthu awiri amenewa Daud Suleiman komanso Andrew Mpesi ndoti alokedwa outside the system, zomwe ndithu kuti alowe akuvutika kwambiri kuti alowe mu system imeneyo akapange manipulate kapena kuti akasokoneze ma figures imenemo. System imeneyi ndi ya Smartmatic imene tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino. Nde akuti system iyi amene ayiloka ndi ma security agency kapena mabungwe oyang'ana ndithu zachitetezo, ndiso zoti ka mabungwe ake kandi MDF kandi Malawi Police Service kandi ena ake outside anangopangidwa hired sitikudziwa bwinobwino sanafotokoze bwinobwino, koma nangoti ma security agencies ndi amene aloka system imeneyi. Ndipo ma security agency amene achita kupasidwa ndithu ntchito special kuti aonesese kuti system imeneyo ili secure pasapezeke ndithu munthu enake opanga zake, ndimene ndithu akufotokoza makosana amenewa. Ndeno akupitiriza makafotokoza kuti system imeneyo ayiloka cholinga chake ateteze ndithu chisankho, kuti chisankho chisakhale ndithu chachisawawa achiteteze, nchifukwa ndithu aloka system imeneyi. Ndeno akuti chimene chachitika ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kuli madolo enake amene ndithu amapanga za IT akaswiri enake kumeneko. Madolo amenewo akuti alipo anthu 5. Nde anthu 5 amenewa akuti ndithu akhala ngati ma victim chifukwa chonena kuti pa zinthu zimene akupanga Daud Suleiman komanso Andrew Mpesi akuoneka zoona kuti madolo amenewa akuti ndithu ndi amene akukayikiridwa kuti amapereka information ku zipani zotsutsa boma. Nde posatira zimezi anthu amenewo pa maposti awo apeza zoti awachosapo abwera anthu ena akachilendo amene awayika panepo.
ndi anthu amene akuti ndithu akumana ndi harassment kuntchitoko chifukwa kuti akuopsezedwa ndi apolisi komanso akuchitidwa nkhanza zosiyanasiyana. Ndi ati apolisi amenewo akumaopseza kuti akangoyerekeza kuulula ndi kuti zinthu ziyavuta, ndi mmene ndithu akunenera pamenepo. Ndi akuti anthu amene ayikidwa anyuwanewo ndonena kuti amagwirizana kwambiri ndi a Andrew Mpesi. Ndi akunena zona kuti akuti pa 17 September ndi kuti data yochoka kuma centers inayamba ndithu kulowa mu system imene ya Smartmatic imene ndithu inayamba kusimikiza kuti Arthur Peter Mutharika ndi kuti ndi amene akupambana pa chisankho chimenechi. Ndi akuti Daud Suleiman anakakumana ndi Chakwera kumene anakambirana nkuwasimikizira kunena zona kuti iwo ndithu apanga chotheka china chilichonse kuti Lazarus Chakwera apambane pa chisankho chimenecho. Ngati sapambana ndi kuti ukhalirani zimenezo ndi kuti zitheka makaposatira ndithu kuti iwo alowa mu database ya bungwe limene la Malawi Electoral Commission ndi kuti apanga manipulate mafigures. Ndi zikuoneka kuti nthawi imeneyi inali unoti anali ndi access yolowa ndithu mu database imene ya bungwe la Malawi Electoral Commission. Ndi chifukwa ngati munapanga notice chipani cha Malawi Congress Party maka ndithu osatira kumeneko anayamba kukuwakuwa the following day. Amalimba mtima posatira ndithu ndi zimene amayankhula Daud Suleiman. Komanso mafigures anayamba kusintha ngati anthu munapanga notice pamenepa. Ndi zikuoneka kuti atazindikira akuluakulu ena ndi pamene ndithu analoka system imene kuti anthu amene asakhalenso ndi access yolowa mu database ya bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndi potenga ndi kulokedwa kwa system imeneyo akuti ndithu anthu amene akukanika ndithu kuti alowenso mu system. Ndi akuti mapulani omwe alipo ndona kuti anthu amene afuna akakumanenso ndi Chakwera amupange brief maka ndithu ndi zimene zikuyendera zokhuzana ndi nkhani yofuna kupanga manipulate mafigures. Ndi chongoti awine kapenanso apange lirani. Ndi akuti vuto lina ndona kuti potengera kuti mu database imene mulawa ndithu mafigures ndi mapercentage mafigures amene ndochuluka. Ndi kuti iwo ndithu alowe apangenso manipulate mafigures amenewo. Ndi kuti zipeza zoti mafigures amenewo apeza zoti asintha zomwe zipangisa zoti anthu amenewa ayaluke ndithu aonekere kuti achita za chinyengo zina zake. Chifukwa amayerekeza kunena zoti akalowesa ndithu data ina yake potengera ndi projection ya data ya anthu amene anavota ya 4.6 million. Ndi kuti akangonjeza data ina yake ndi kuti peza zoti mafigures ashuta kufika ku 6 million zomwe ndithu zipereke alarm kuti china chake ndi kuti sichinaende bwino. Ndi potenganso ndi kafukufuku amene akunena zona kuti akuti padakale panopa Andrew Mpesi mmene akukhalira kuona kuti akukhala mobalika kwambiri zochitika zawo sizizika bwinobwino. Ikuoneka ndithu kuti BPso akuti ndithu yashuta. Komanso ma stress ndi kuti akuamenya kwambiri amene Andrew Mpesi. Chifukwa choti azindikira kuti plan yomwe anakonza kuti abere chisankho plan imene ndithu yakanika. Chifukwa kuti mbuyo ndithu analonjeza akuluakulu ako chipani chimene cha Malawi Congress Party kuphatizapo Lazarus Chakwera kuti achita chothekera china chilichonse kuti ndithu amenewa asatuluke mboma awine chisankho. Ndipo osatira zimenezi akuti ndithu Colin Zamba amene kuti kwaziwa kuti ndi SPC ngakhale kuti zinthu zikuonekeratu kuti amenewa chipani cha Malawi Congress Party aluza chisankho chimenechi. Ndi akuti Colin Zamba auza ndithu gulu lojiya komanso zigoba za MCP ndi osapotera chipani chimenechi kuti ndithu azikhala kukuwa masamba mchezo kunena zona kuti ndithu kulilirani komanso Lazarus Chakwera akupambana pa chisankho chimenechi. Akuti ndithu ndi strategy amene apanga anthu amenewa. Ndi mukamaona kukuwa zimenezo ndithu musadabwe achita kupanga dala zimenezo kuchosa manyazi kumeneko. Ndeno anapitizanso makafotokoza kuti akuti MCP inazindikira kuti maboma 18 ndi kuti kumeko zosalira za chisankho sizinakomere alephera. Ndi anamba ndithu kugwisa ntchito mapulani amene kuti opanga manipulate mafigures maka ndithu mafigures amene ochoka kuma stronghold chipani chimene cha Malawi Congress Party ndithu ku Central Region kumeko. Ndi cholinga choti azioneka ngati ndithu akuchita bwino maboma amenewo. Komano ngakhale mapulani amenewo amachitika ndi kuti akuti pali nduna zina ziwiri za ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nduna zimenezo zinavomereza kuti izozo ndithu zaluza palibenso kuchitira mwinaya. Ndi zimezi zinafikira ndithu amenewo the Investigator magazine kwafotokoza kuti ifeyo taluza
komano amene akupanga mapulani ofuna kubera chisankho amene otuli ndi mapulani awo ife sizikutikhuzayi. Nde nduna zimezi akuti ndithu zinavomereza kunazona kuti kumadera awo ma strongholds awo ndoti ndi anthu ochepa amene ndithu anapita kukasankha Lazarus Chakwera kapena kuti kukavotera ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party ambiri sanapita kukavota, ndiwo zimene zanavomereza ndithu. Ndi akuti potenga ndi mmene anthu osiyanasiyana anamakita makankhani khuza ndi data ya kuvota, ndi kuti ndizovuta kuti ena ake angapange manipulate ma figures chifukwa choti kungopanga manipulate ndi kuti aziyaluka chifukwa kuti stage ina iliyonse imene anthu amayenda makapa nyengo yovota ndi kuti anthu amene amakhala ndithu ali pambuyo kuona china chilichonse, ndi ndizovuta kuti angapange inflate ma figures chifukwa ndikuti kungotero ndi kuti china chilichonse ndithu chikhala pa mbalanganda kuti anthu amenewa abera chisankho. Ndi anapitiriza ndi kunena zona kuti ifeyo ndithu tivomereze ngati a chipani cha Malawi Congress Party maka ndithu nduna zimene zinavomereza kuti akuti chigawo chakumwera ndi kuti sanachite bwino, ku Eastern Region zinavuta, ku North zinavuta, komanso ndithu mbali ina ya chigawo chapakati ndi kuti kumeko sizinayenderenso bwinobwino. Ndi chilungamo ndithu nchofunikira kuvomereza kuti zinthu sizinayende. Ndena kuti chimene chachitika nchona kuti ku chipani chimene cha MCP ambano kuvulazana okhaokha, ndi kuti zimene ena ake angapange zofuna kupanga manipulate omwewo akauzana ndi kuti amapeza kuti zinthu zimene ziyazo akupeza zoti akuzisiya ndithu ku public, ndi kuti anthu ena amapeza kuti ayaluka ndithu nimeza khalira ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party agawanikana mkatikati. Zomwe zipangisa zoti information imene ena afuna kupanga imapeza kuti yafika ndithu ku mtundu wa Malawi. Ndipo tenga nimene akufotokoza amene akuti ndithu pamene pandithu chipani cha Malawi Congress Party ndithu chamwazikiratu. Ndi makosanawa ananena zona kuti makatu amene a The Investigator magazine ananena ndithu kuti abwera ndi ripoti yokhuza ndi mayina, malo komanso nthawi ndi zisisi zonse zobisika zimene ndithu zinakonzedwa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi cholinga choti abere chisankho chimenechi. Ndi mmene ndithu ripoti imene ikumalizira. Ndi anthu ndithu tisamadabwe maka pamene akuchipani chimene Malawi Congress Party akumakuwa ndithu m'masamba mchezomo. Nkhani yake ndithu ndi mmene anthu aluza ndithu chisankho koma afuna ngosokoneza chabe. Mweni maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo muthotuza comment section, koma tikamapiteka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo a ena. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.